Vai vut chu aum angin leya achang le a tharau chu apetu pathian hne na akir le ni thurhil tu bung som pani chang saria kan hmuwa kapupa kapupu le hi man lai sai lo an lal hun lai khan lal zubel dot phakin lal thian ani a Christian masani bok kapa hi ani bula chuan asalian ani bera anin zuingunin ram chu ana a hroi hrat le a kapa po hian ama pa kapu ain kabula ahming hi alamun jok le in kashia kumsang ka zakwa somruk parukani a Mizoram chu Mizo National Front ten zalin la suala silai an chelek ta ka wangin ramboya chiar alo nita a kapapo Mizo National Army underground na in pve in zoram azalen thainan silai apuveta mun sang sanga kalkolin ram noile mun cheng chia khambak bahai suatlonin luitin romtin an shruta wangwat le vai mi te thosi le sai hlit te mai chu an tan ngai mo thamani lo dam le tlang khata thile rom khata ti chu Mizo freedom fighter te thu vanania hetia anwa vel nalama hian kapate battalion chu East Pakistan tuna Bangladesh antita ka khuan an chuk thlata zela thilmak tak tak po an tong na sa hle ome heti la hi Bangladesh ti mingpua East Pakistan a independent market khani a kapate ho chu rangmati le a che vela te arakan vela te ma muam le zo puingo le a che vela te an chetlan sa hle ani ka soi chak ve reu chu kapa hi palu lu le in sur hrat tak ani ve wangin ram noi sipaya akai sang ve theilawa chuti rual ero chuan patlom ngai le taima sala thei tak ani wangin how tu te do sak a hlo hle thung Mizo ten nampa nga kan nei deuh tak ber Mizo National Front founder president pulal denga kai japo silai nen alo veng ve thuak toni ome East Pakistan velan ko sakla hian zan khat chu tui takin an kema an muhil hloma kapa chu zanlaya maktak le achan po hriat lovin a har ta hlol maya chutia an har hlol taka chuan amutna bul maya apu loading reng chu a muta phut maya apu an mu chuan ani chu rang deuh mai le kapa bi a tongpo tongchung lo hian akal le tafuta tukvera chuan azuang thlazui ta dai maya kapa chu atho ve ngal thuaya apu chu awa zui ve ngala kapu khongai kaldon milong ngak ro ti in a au zui ngal boka ma se kapa in tukver awa thlena a han da chuan ani chu mu tu reng alo om to lo kaparil ru chu anuam lo ta hle maya anni pani hi kapa no panlai tanga kapa ram noi sipaya a chuat thlenga in ron na satak le in ngai na em anni a chutia apu thla ni ngei tur a han mu chu kapa ngai a tha thei lovani a hlo thon ang nge in atuka chuan apu thi thu chu kapa an ron hril ta chi renga zana khan kapa kha aron kan ani ngei mel le ani hunakal zela kapa point fate anei chawa ram noi tanga alo chhuan nuwa sarkar na wangin apiana khuatangin khodanga aoma anna thona khuwa chu kan seilen na ani chhota a kapa na thona khuwa a kanom nu kalano pandeula hian tumkhat chu kan khuwa a pa pakathian bu a thlo chuak nem khop maya chu khotlanga lomin ranpui siale vok talin ruai an bo sai mup maya kapa po fatu ta na ruat ni in ruai thena tur na la tur zinga telve a kan khobul maya luite tui khotla lui kan ti kama kapa chu na thiala in akalta a heti la hian ka chang chi mai chia le chumi chang le chi mi pa chu fel to takhin ni a chutia na thiala a tui khotla kama kapa kal chuan thil mak deuh atong le ta ani kapa chuan na thial chu alamal mala na thial alak lai chuan na thial mun kara kanau te pani chu anlo nin hlei ve hle a na thial kung kara te chuan an cheve sata anlo in fiam vel na samaya kapa in adu khop na thial asa zo nu chuan hotawang ule ti in kanau te pani chu a ho puita ani hokonga chuan kapa ma zela kanau te chu an kala
mau ok peng kan ti mai an thlen chuan an pahnih chuan chu ta pen chu an tum ta a ramhnuai lam an pan tatlat maya ma se ka pa chuan khalama kal su helama ron kal jok ula I hoang u ti in akau kira a ma zela kaltirin muang changin in lampanin a chom chho ta zelani khuwa an ron luta heta hian kapa makti em thil chu alo thleng ta ni kanau te pani chu kan kota naupang lo infiam te jinga chuan an lo tlan koi ve zar zara kapa po chuan ramhnuai tangin kanau te pani tho chu aron chom ho ve bok kapa chu a har fim veka ma se kanin kota kanau te pani lo omle tui kho thlakama na thil muna tanga aron chom ho kanau te pani an mu ho vek mai chuan makhi ati ema andron kal nai zela ramhnuai tanga aron chom ho jok te chu kota no panglo infiam te jinga kanau te pani lo omte taksa chuan an bet ta dai maya chuta chia chuan ramhnuai tanga a chom ho tak pani te kha a fa te thlâ ani ti kapa chuan a hreve ta chi ani ama kapa po hian damlai thlâ an tiang chi hi chu anei hrim hrima a zan leng te hi ama tak aron thlen ma minute linga vela hian a thlâ jok hi aron thleng ma sa zia mui chip zai ti hian aron zai ve zi bok he hi chu keima ngei po hian ka hrengun khop mai ka hna ti hian a soi thin ramhnuai kan kala kan hnunga na thel ra ri kan hriata nunglam kan han hoya tuma kan mu si lo chuan kong sira dingila kalma saro ti in kong ke nila are dai thin he hi kan damlai thlâ ani du a kalma sakti rian munral tri le lo uma phei chuan lo om lo hriat lok theina kan nei thin ani ti in he hi kei point ka ti ve fo mai zalen suala ramhnuaya an chuala hian kapa hi a piang thar ta hlau maya ain sual hrat po asim hlawa a pian thar ma ka chuan ama in midang ti boi ma sangai lo ma se mi in anti boya in sual pe ngal at reng mai kha nia keipo hi kan ni deuh mana karol thar tran tir chuan mi tu te mo chu ka sual puinual mana pol sari kan in ka piang tar talova ka mai zia zuk te thil ti ruk te le ar kan phil thin te le mi huana thei kan ruk thin te kha keipoin tun thleng hian ka sim ve ta ani he apian thar nu chon ka pa chu missionary in akal zuya bom ho nam zinga te pang ho nam zinga te pathian rong abol zui ta a alung a that lai chuan pathin phut jok nei lo ve tak mai ani boka tum khat chu thlarum an ti thin hi an soina samaya arum thin na ina chuan tuma an riak ngam lova kapa chuan fi achak ve tatlat maya chu ina chuan ariak ve ta ani zan mudre nuwa thla chu arun room le tange ya kapa chu po na va chuaka chaklama aum lain thlanglama aum lain chaklama aroma charlama aum lain lukalama aum lain charlama arum boxia kapa chu atak muthei silovin akal kual ton ta sek maya aning chu in hnuaya alu ta thut maya chutia in hnuaya an lut chu in hnuai tang chuan vok rual hi an tlan chuak ta huk maya chuta tang chuan thlarum chu an hrele to lo kapa ngai dan chuan thil then khat lo oma an ngai hi fia engma ni lovani a thlarum an ti po kha vok om na mai alo ni ta ome bible hi ka thei to pin ka zir ve na sa a thu soina lama tharau khovel hi soi ve vak lo maila aruk chuan ka zirin ka ngai ven ve na samaya ramhuai hi an om ngei ti a hriata mihring point tharau kan nei ngei bok ma se atira thurhil tu lama kan mu bible thuang khi ani si chuan mihring thi nuwa tharau in lar hi ramhuai na tho nge anma ni mithi to tharau ti thuwa zona aum ve thei ta tlatani kazira thil om thei nia ka hriat tak chu kitikhian bible lama inziak ma se mihring hi athi vele pathian hne na akal ngal thu asoi chia lem lova apetu pathian hne na chuan akir le nge yanga akir le mai ro chuan chan enge mo wangin he khovela hian anna chambang ve thin ani nge in angai thai sapho khuan khovela chambang mithi tharau hi chi hrang hrangin an lo then le thlap to peka chan enge mo wanga la chambang an thi ma an ti tur la ti zolo ti ani ma chol ha dam thei si lo ho hi unfinished business goes antia
thi tawn ni ti point shalo khopa thlaraw lungmol he khovela mi thi thlaraw vak vel mai ho hi wandering go santive thung unfinished business go sangchi ho hi mihring damlai tana tangkai tak te an ni ve thina hriat chhuah mai lo tual thana thila a that tu an hriat chhuah pha tang na thil thleng soi tur po aum nok mai nu chui thin monam chanchin ka zia thin hi chiar to chuan in hrianga apial nu that tu a chuina lama meiche pakhat thlarau fin apui thu ka zia to kha engpo chu ni se kapa pu vai lian a thla kapa ina hmu te kanau te pani thla a hmu te kapa damlai thla chungchang kan soi de khi ramhuai na tho ani emo mihring thla tak ani thuai emo I thutluk na chu I thu ani a bible hi chiar chhuah ringot pi alama azira zir hi a thabok khop mai